Hai semua, begulai enggau aku baru ba channel dapur pemakai kitai wai. Sehari tu aku deka ngemai kita bejalai lalu raun-raun meda pasar Kapit. Ngagai kita lama kena pulai kitai ke bela sama menua Kapit. Nyadi pasar Kapit tu diatu jauh endar insur iya. Nyudah manah, nyudah maju lalu mayuh mega uhh rumah uhh munyi ku orang bangunan ke udah digaga baru ke beberapa tingkat nya uhh chukup manah pemandangan pasar Kapit diatu. Uhh baka stesen minyak kitai uhh nyuna pungkang minyak agi diatu nyun nadai aku meda orang bebaris bebaik ke gilin baka suba laban ketegal. Menua kitai ba Kapit tu nyudah datai jalai. Ketegal menua Kapit tu ke udah atai jalai darat lalu ngujung ke wap pasar Kapit nya nyin wap nyin kena kitai suba bipa ke bala datai ari Sibu diatu nyudah sunyi enda nya nyun nadai orang ke dia diatu. Enti baka suba penuh aja wap nya suba. Ketegal jalai nya udah bisi lalu kitai nadai agi besekut ba wap nya agi. Aaa baka ubah pasal kapit kitai diatu aaa chukup manah amat aaa kedai mayuh buka baru. Tu enti suba asai aku agi ku suba asai ke padang kedisi ditu suba asai ku enti nya salah minta ampun nya diatu udah digaga ku orang pasar magang nya diatu semua nya uhh pasar bisi nya endur orang uhh tempat endur makai lalu dia mega uhh bisi bank. Lalu kitai menua Kapit ditu pen nyamai enti bambi ke duit bank nyudah mayuh endar. Mayuh bank peda aku kai beberapa iti bank nya udah ditumbuh ke orang ba Kapit lalu ngujung ke kitai nadai suntuk agi bambi ke duit enda nyuh ke Sibu kin enti baka suba udah agi jalai nadai. Nyuh ngena spris tudah bambi ke duit ke Sibu kin. Ketegal kapit kurang bing tauka duit nyu nadai mayuh nya kitai nyu enti suba nyu ke sibu ba ambi ke duit udah ke kitai nyu kiruh amat bekena ke express. Bisi agi uhh baka uhh rumah tauka pasar ke digaga uhh baru aku enda ulih mai kita uhh jauh tauka lama bejalai kin tu uhh baka tu uhh asal endur tu suba kira ke pasar Kapit lama tu tapi diatu nyudah uhh mayuh rumah ke digaga semua kedai. Rumah pen baru magang. Laban kitai ke bekenang ke pasal Kapit tu nyadi bisi ba genturung siti nya pasal Kapit nya ba kira baru meh nya tunga ke kili ai Batu Rajang iya nya pasal Sebeluti. Nyadi kitai uhh nibuh kin meh. Laban aku pen selalu mantai ke pasal seberetik nya maya aku ke pulai ke Sibu, maya aku ke Serapan dia. Nyadi kitai ke sehari tu kitai mina bejalai ba pasar Kapit ke lama tu meh kitai. Nyadi nyin balai polis nya, balai polis ka ba menua Kapit. Angka anak kita, uchu kita bisi nyadi polis ba menua Kapit. Nyin meh balai polis Kapit iya ke peda kitai ke warna biru nya tadi. Enti kitai biluk ke kiri tauka ke kiba nya sepital Kapit nyadi diatu kitai lalu lurus aja kitai ngagai pasar kitai bisi mansa munyi ku jaku orang suba mansa opis rimau nama agi mayuh dia opis pelajar bisi dia macam macam opis ke pansa kitai tu ke nisi jalai meng ke kiba tu tauka meng ke kiri tu. Pasal Kapit tu peda aku uhh chukup manah lalu uhh chukup beresi tu. Nadai kitai meda sampah ke ayan sebelah nya uhh nya mah ku tu ngumbai tu uhh beresi uhh nadai ngasuh kitai keje meda tu. Semua uhh tisi jalai nya beresi magang rumput manah bungai pen manah rindu ati. Maya kitai bejalai nengah Pasar Kapit diatu. Laban Pasar Kapit tu diatu nyau mayuh amat orang diatu. Orang ke ari ulu sungai nyau begaga ke rumah melilut lalu bebeli ke rumah ba Pasar Kapit. Maya kitai ke pasar enti kitai laun nya enda sigi pedih kitai ngiga endur sangkai sigi sekut. Laban mensia ba Pasar Kapit ditu kelalu mayuh. Nyadi enti pagi aku mansa tu ditu bisi orang bejual ditu tu kumbai Pasar Tani meh ditu tapi tu endur orang ke pulai hari tu. Maya tu laban jam ku laun udah nadai agi sida ke bejual ditu. Nyudah pulai laban tu semina kena orang pagi aja. Tauka endur orang maya ujung minggu sigi mayuh orang bedaja ditu enti ujung minggu. Hello wai ngagai kita ke empai subscribe channel aku inya dapur pemakai kitai wai tau subscribe ami kitai ulih begulai belama. Enggau aku ba channel Dapur Pemakai Kitai. Lalu ngagai kita ke udah subscribe, selalu komen enggau like, aku meri besai terima kasih ngagai sukung tulung kita ngagai channel aku laban enti nadai kita channel aku enda ga ulih nama tu baka ke diatu ke dipeda. Kitai ke diatu. Lalu sekali agi aku arap ke semua kitai uhh mujur dalam semua pengawa lantang senang sereta gerai uhh uhh nguan menua. Terima kasih. Lalu semak ditu mega bisi siti bank iya nya Maybank. Enda jauh ari Maybank tu ba depan Maybank nya bisi siti hotel ke terkenal iya nya Hotel Maligai Kapit. Sapa kita ke bisi ka datai ke Kapit tau datai lalu diau tauka nginap ba Hotel Maligai Kapit. Lalu diatu kitai mansa tamu Kapit. Tamu ke bebumbung ke bisi atap macam-macam utai ke jual orang dia sayur, dagin, uhh ikan macam-macam utai kekadang bisi mega sida ke dia nyual kerap tangan. Lalu mayuh macam utai ke jual orang dia lalu uhh puting tamu tu tadi. Bisi siti tepikong. Tepikong endur cina semayang enda jauh ari tebing ai ba Terajang. Uhh baka tu meh uhh gaya uhh pemandangan pasal Kapit uhh ke ulih peda kitai uhh bai aku ke kita uhh pagi tu. Lalu aku uhh meri besai terima kasih uhh ngagai kita ke udah meda video aku ari pun sampai ke ujung uhh ditu uhh aku arap ke semua kitai. Bela udah meda pasal Kapit ke diatu enda baka pasal Kapit ke dulu suba. Diatu pasal Kapit kitai nyudah rami diatu. Kedudi tu aku ngemai kita ngagai mansa siti kedai ke tebilang ba menua Kapit. Kedai makai iya nya kedai Gelanggang Kenyalang. Ba Gelanggang Kenyalang tu mayuh macham pemakai ke bisi dia mi bisi, mi kempua, nasi hidang lalu macham-macham pemakai ke bisi disediaka orang ba market tauka kedai Gelanggang Kenyalang. Sapa kita ke empai kala datai enda nemu dini enu makai kita tau nuju tempat tu iya nya tempat pemakai ba Gelanggang Kenyalang Pasar Kapit. Kira ke naka tu aja mih lansa kitai ke sehari tu nyadi ditu mega aku nusun sepuluh jari. Minta ampun engka bisi utai ke ditusi aku tu tadi enda entu datai tauka bisi bisi bil mimit aku minta ampun ngagai kita. Terima kasih.